lagi. Hai Kak, hari ini kita bakalan main Roblox. Astagfirullahaladzim. Takut cok. Itu siapa tuh? Itu siapa bang? Kamu bang? Bukan. Kamu siapa? Mataskika. Ini siapa tuh? Kau ya? Siapa yuk? Oh, ini. Gak tahu bahasa Inggris kan? Aduh, my god. Anjing. Astagfirullahaladzim. Alamak. Oh, kamu ya? Kamu pasti. Oh iya kak. Itu siapa coy? Ini pasti. Oke. Kenapa kok? Dilarang masuk. Kenapa ini? Ini kenapa ya? Ini siapa namanya? Jangan. Kenapa? Kalau kita masuk. Tunggu, kita bakalan jadi oberon. Nah, kita sudah mulai. Mengapa nih? Takutnya. Alamak. Bau. Mana ya? Yang ini ya kan? Lihat. Kan? Bawa apa pula kok? Kalian yang tahu coba bilang ke gua. Ini nih. Oh, somat di ulama. Oke. Ini siapa yang mau menculik? Punya aku gontol. Onggong. Gontol ini. Kenapa ini? Kenapa? Ini. Just me. Oke. Bisa diganti gak sih? Aku kok gak tahu ya. Bahasa Indonesia. Oke. Ada lagi kak. Bahasa Indonesia. Memasukkan apa? Balik masuk terjemahan apa sih? Anjing. Alamak. Ini. Kenapa woi? Pilih tes apa namanya? Mulai oke lah, biarin. Fresh. Tidak ke dampu. Tuh, keluar lah kok. Takutnya. Takutnya. Karena aku bikin video ini buat kalian buat jualan aneh cuy. Apa ini yang bilang? Aduh, tapi pecah. Baju. Mendingan kita bikin
ini. Ini tadi enggak sih? Alamak. Kalau ini push. Beli sikon. Pelan. Aku cadar. Cadar. Apaan mamang? Bisik limang. Tadi enggak sih? Ini suara apa lah? Ini kayaknya aku bermain sudah ada suara ini dah. Tuh kan. Apa dah? Musik cool. Ini siapa? Oh my god, ya udah lagi. Ketahuan nih. Tahu pasti. Soalnya mantap. Muncul sih. Es krim. Kate. Bah. Apa yuk? Es. Anak. Aku anak hilang. Anak hilang. Apa biarin lah. Kong. Ahana. Ayamna. Apa ya? Bacon. Kita berhenti. Titik baakot hidung. Dan hidin oke. Apa yuk? Tak tahu. Bang, kamu kenapa bang? Kok hilang bang? Ini yang kasih suara hentek banget. Lusuh aja deh. Lusuh. Quick. Tigil naba akon. Ayo ngau. Ini rumah, bukan kapal laut. Kuil. Karena aku bisa. Wanyai. Bộ con lột trâu cổ. Bộ cho lúc ngược. Gak bisa. Alamak, ini takutnya. Oh my. Pakalaka. Apa ini? Alamak. Itu cuman gitu aja ya. Karena sudah gak ada jualannya. Akon yuk.
Umagawa bilang Kak Anlo. Bilang. Hah, pekanalok. Apa? Kasihan tuh ya. Ini anang aku video. Kok gak bisa Moy? Kok gak bisa nge-zoom? Oh iya. Ya itu gak bisa lagi bang. Hanya di tingkat 2 kali. Makasih kenapa? Hei. Udah lah guys ya. Bye. Anda mau tembak aku? Oke, dadah guys. Dadah, bye.